Pesalome ya bosoma mabedi le borobedi. Thapelo ya go gololwa. Pesalome ya ga Dafita. Ke tlhaeleletsa kwa go wena morena, sentidimalele lefika lame, e se re gongwe fa o ntidimalela, ka nna jaaka bona ba ba fologelang kwa felong ga baswi. Utlwa lentswe la mekokotlelo ya me, fa ke goela thuso kwa go wena, fa ke tsholeletsa mabogo kwa teng ga felo fa go boitshepo ga gago. Senkgogoreletse le badiradibe le basiamolodi ba ba buang kagiso le bangwe ka bone, e tswe bosula bo le mo dipelong tsa bona. Bane ka fa ditirong tsa bona le ka fa bosuleng jwa ditiro tsa bona. Bane ka fa ditirong tsa diatla tsa bona, ba busetse se ba se dirileng. E re ka ba sa tlhokomele ditiro tsa morena, le seng tiro ya diatla tsa gagwe, o tla ba rutla, mme ga a kitla a ba aga gape. A morena a bakwe, gonne o utlwile lentswe la mekokotlelo ya me. Morena ke thata ya me le thebe ya me. Pelo ya me e ne e mo ikanya, mme ka thusega. Ka moo pelo ya me e a duduetsa, mme ke mo leboga ka sefela sa me. Morena ke thata ya morafe wa gagwe, le botshabelo jo bo pholosang jwa motlodiwa wa gagwe. Thusa batho ba gago, o tshegofatse boswa jwa gago, o ba fudise, o bo o ba belege, go ya bosakhutlhing.